Vareli khorumkhavai rāsang kahaiya member kachivali latluida Khristawui mingli salam kasā eina ngasoda welcome sādalei. Sokhami atam sākhavai ithum seihā kasā eina ngasoda arui pung hi ngarumlāksa. Hithāda sāda Varivarana mikahai zimiksho hi ithum aman saklāk eina kakhui, kala Khristawui mingli ithum masotmi ngarumlaga Varivarawui tui nganā kakhui kaji hi aman sakkhamataiya atamlāka. Chiwui vang eina ithum arui hunna khamang sālala Varivarawui sokhami chi kachangkhatta samphanglaga hanshok khavai ngarānsa. Chao wuklungli seihā sāmilu, ina khon shoklaga seihā sāki. Leikashina pemting kahai Avā Varivara, mikumowui mirin hi achina khi shok, akhamana khi rā matheimana. Kha nana ithumli khaksui ngasaklaga, nawui luiramli otram ngatha ngasakda khalei, kala Varivara nali sheba kasā samkaphang hi kayākha ringphā do. Matailāk eina nawui akhon shālaga, Vareshi, Varivarawui nao kaji samkaphang hi aman sakmatailāka. Proho, zakkashi apam hi ithum okthuilaga, arui nawui ngachon khami maningla ithum khikha masārarmana kaji hi narao ithum avana machukkhui ngasakmilu. Nana hithāda arui pung hili nawui tui nganā khavai, nali khorum khavai atam chikā khami vang ningshila mararmana. Nana lumashanmida rāsang kahai mi kachivali, kala rāsangkida khalei mi kachivali nawui sokhami tāshungmilu. Taimeida Varivara, nawui tui nganā kakhuibing kachivana kachangkhatta sokhami samphangda mataikasang mirin samphanglākranu. Nawui shim, nawui wungram reisang khavai, church sākakāli ngachonda khalei seihā eina, otsak eina, lan eina tomda khalei mi kachivalila mataikhami sokhami tāshungmilu. Ithum mi kachivanali ngashunlaga atam kachida ringchingkhuida Jishu mingli kapona, Khrista mingli sāranu. Amen. Hope in a hopeless world chili ithum arui mazin hunna khamachuk ngarumra. Varivarana ithumli lumashanmida okthui ngasakda khaleiwui alung hili Varivarali chihānda kharing hi khamataiya akhalāka. Varivarali katheiyabing ranu, Varivarali makatheiyabing ranu, hope, kachihān kaji hi important sālāka. Hili mikumo hi, mikumo akhana kashak kazā, kashai kashak, khamui, zat mazāla zimiksho 40 thang okthuipai da hāng. Ithumna Bible li Mosesna kaphungli kālaga 40 thang, kala Jishuna 40 thang khumei kaji ithum samphanga. Hili langmeidala mavāpaini khala matheimana, kha 40 thang ithum mazālala okthuipai da hāng. Kala tara hi ithumna mamangla zimiksho 8 thang, hapta akha shikha hiya, thāda okthuipai, chotlāk sālala mathimana da hānga. Makhaksuila, ithum kaikhava khaksui shida sānglāk eina makham khararbing vang chotda kha, kham kashapbing vang minute 4 hi athum makhamshappai da hāng. Minute 4 chotlala mathimara chi. Kha hope, kachihān makhaleibing hiya few seconds. Kachihān makhaleibingna aja i maokthuingaithura da ngakhak thikahai, i maokthuingaithura da mirin hili shitsang kahai kachungkha ngavāsa. Khiwui vang khala jiakha, ringda khalei hi kachihān akha makhaleiwui alungli mikumo hi smooth sālāk eina mazatrarmana. Kala awui kharing kharakli china kachungkha khanoi kaji hi ithumna theikapā, thei samphanga. Okay. Ara ithumna living in a hopeless world. Varivarawui tuinala, Bible nala hi theihaida ithumli kapikahai. Ithumna Proverbs chapter 13 wui 12 kapā atam tharan, "Hope deferred makes the heart sick, but a longing fulfilled is a tree of life." Chihānlāk eina leikasā chi ungkashungwui ringkaphā hiya hāngkhavai maleite. Kha chi ungshungthura, kala ara iwui hiya makannāluimara, kachihān maleiluimana kaji atamliya wuklungli ngasheilaga, china unwanted result li ithumna thansanga kaji hi Varivarawui tuinala shenglāk eina kapihaida lei. Ithumli, ithumwui kachihān hi shimān khangasak, teokhangasak, kashimān, I mean, ithumwui kachihān suida khangasak hi apong kachungkha lei, maram kachungkha, factor kachungkha eina rai. Aruiruila ithum kaikhava hope shimānnanaina khaleila zangsālapai. Kha hili ithumna khayang atam tharan, number one li khi jiakha, broken bodies. Ithumwui phasā hi, phasā, mikumo hi phasā khavai mi sāhaida, hi chotkahai atam tharan, kazākahai atam tharan, Jobna malāk eina kazākahai atam tharan, apreivana, nawui Varivarali khonshida kathihaolu nala. Te. Aja mi kachungkha ngasheina haida i thingaihaira kaji mina ngavāt lei te. Kazāhaida, kala apong ngatei ngateida ithumli kachot kachāng kakhanang kharā atam tharan, leina khanuklaga, maningakha nature disaster kharā hina ithumli chotngasaklaga mi hi mokthuingai kaji mi kachungkha ngavāt lei te. Hi ithumwui phasāli literally kachot kharāwui vang eina ithum maphungkharar pai. Kaikhana broken homes. Hina kathā jiakha, shimkhurli preigaharli mamayāngarokmada pāngngarok kahai atam tharan, naongarābing chayang eina leikahai, maningakha shimkhur chi atang eina mokthuirum kapai, kai ngayānglaga kathāosi khala da khaleiwui atam. Maningakha preivana agaharana violence sālaga, domestic violence sālaga, ngamuda ungshao thing chiwui vang eina shim chili mapamngaithu chi, kai ngayāng kahai. Leiman chungna zanghaida, maningakhala kathi kasār kharā vang eina shimkhur chili khananglaga chotna kahai atam chili ithumwui kachihān hi shimānna chi. Kathum, apong akhana kathā jiakha broken lives, drugs, alcohol, crime, bereavement, desertion. Ithumli ari arai hi kathā shikachin hina, ithumli phasāla, ningla, moral life la ithumli shimānngasaklaga, ithumli mokthuingaili kaji. Maningakha kaikhana, aya ili, iwui leikashipa yaronnaona ili nothāhaira, ili herhaira. Ngalāvana iwui girlfriend na ili nothāhaira, i hi mokthuila lamyai da. Ithumna love song, broken song chungkha nganālaga, ya, i hi mokthuila lamya kho da khananglaga, ngalānao chili, yaronnaoli ithumna chukmachilaga, sipsālāk eina pamda khalei mi. Kala kaikhava, hikathāwui vang eina ngakhak thikahaila shokla shokkap kaji te, leikashi ngarābing thuikahai atamli. Yaronnaobingna chipatta nothākahai atamda ngalānaobing phone sāmamān sāmamānlaga ngakhak thikahai ithumwui alunglila rāshokta ithum theida lei. Leikashi ngarābing, khiwui vang do, ya, yaronpa chi maningakha, mayarpa chi maning, ngalāpa chi maningakha, iwui mirin hi makanāluimana kaji hope shimānkahai kachihān. Broken dreams, hina ambition, maningakha failure, defeat, disappointment. Ithumna saklāk eina lairik tamlaga, exam thālaga, hopeful sālāk eina leikasā chi pass masārarthu. Maningakha ithumwui ningkachāng mirinli target haida khalei chi maungshung kharar vang eina mi kaikhana, ya, iwui mirin hiya makanāluimana. Apong ngatei ngateida ithumwui dream, ithumwui kachihān, ithumwui kaphaning chi maungkashung atam tharan, mi kachungkhana hiwui vang sipsālaga mokthuikhangai mi kachungkhana leilei te. Ithumwui hope shimānkahai. Okay. Ara hili langkhamei kachungkhana leisālapai. Okathui hi moreina corrupt sākahai vang eina aja ithum one way or the other way ithumli, thāda ithumwui kachihān hi suida ngasakda lei te. Kahāng kahai phasāwui lapai, shimkhurwui lapai, maningakha nawui dream maungkashungwui vang lapai, khangatei khikhikha emotionally, physically, thāda nawui spiritually, na down sāda khalei atam ngasāpai. Kha aja nawui vang, ya, hopeless sānai. Maybe nawui job, nawui career wui vang, nawui studies wui vang, life partner wui vang sālapai. Khiwui vang lākkhala kaji hi, ithum arui individually machukyangsi kaja. Kala na ningahānsi na khina da hāngra to. Hi ithum thāda mi katonga vang nawui khalattawui machukngasakngai. 1 Peter 3 wui 12 li. 1 Peter 3 wui 12 li, Varivarāwui tuina kahāng. Hey, Vareshibing, matailāk eina okathuili okthuida khalei hi, nathum Varivarāwui nao sāhaisālala. Nathum Varivarāwui nao sāhaisālala. Okathuili okthuida leihaokada, okathui mina chipatra. Okathui mina nathumli chakshida kasā kachungkha leira. Kha chiwui ngachaili, nathum hi kathāda okthuira to, nathum kathāda zattāra to, kaji hi ithumna pāra kha, Hili rimeikapta 12 li khi hānglaga, "For the eyes of the Lord are toward the righteous, and his ears attend to their prayer. But the face of the Lord is against those who do evil." Varivarāwui mibingli awui amik china yangshon ko. Awui amik china yangshonlei kaja, awui protection, awui thāda ngākkhami, secure sākhami chi leishon ko kaji hi hili Varivarāna hāngde. Hiwui promise hina ithumli kachihān leingasakno. Varivarāli yangkālaga kachihān leingasakno. Psalm number 13 kapā atam tharan Davidna, "Oh Lord, how long, how long? Nana iwui eina kayākha sāngda mai ngareithuihaora to? Nana iwui eina mai ngareithui kahai atam tharan, i khalattana, iwui chukmachuk, ningchuk hina sākahai atam tharan, pheikar khangui kachungkhala khuihaire. Kha nana ili karankha nothāhaora to?" kaji hi Davidna hāngde. Khiwuivang khala hope kachihān makhalei hiya, Varivarāwui eina tāthui kahai, Varivarāwui relationship, fellowship chi katat kahai atam tharan, ithumwui hope kachihān chi malei kajina. Kha as long as we are connected, as long as we are abiding in the presence of God, ithum hi kachihān chi leishonno. Maram hili Varivarāwui mikna ithumli yangshonda lei ko kaji hi ithumli hāngda lei ko, leikashi ngarābing. Hi ara 12 hi pāhailaga 13 to 17 kapā atam tharan, hili Apostle Peterna principle phangā haida lei. Hey, shitkasangabing, nathum okathuili okthuilaga, hostile world hili nathumna okthuilaga, nathumli athumna kachipat atamla rāra, langmeida nathumli chakshida kasā atamla rāra, mashitkasanga okathui, unbelieving world, hostile world hina ithumli rekkharekra ko kaji hi aja hāngngai leide. Hi rilāk eina hāngkahaina. Rālapai kaji maningmana. Rāra ko, kha nathum kathāda face sāra, nathum principle phangā hi apply sāra. Five principles you have to apply. Hili ithumna yangngarumki chiwui vang eina verse 13, 14, 15, 16, 17 hi ithumna arui yangtāra. Khare principle na khi laga, a passion for goodness. Passion for goodness. Ithumna hili khayang atam tharan, verse 13 li, "Who is there to harm you if you prove zealous for what is good?" Varivarana ana hili hāngda khalei pava, nathumli khipāna sāchira, nathumli khipāna zakkashi sāra. Ana maram akhava hili, azingli. Nathumna, okay, what is good? Kaphā sāda leilaga, nana kaphā sāda leilaga nali mina mapkhanomara ko. Good kaji hi khilākla da ithumna machuk khayang atam tharan, aja mikumowui theikhavā theinangpai, mikumowui theikhavāli kaphāna da hotnada khalei katonga hiya, hi maphāmana de, Jishuli. Jishuli ya, good teacher rākahāng atam tharan, khipākha kaphā mi maleimana, Jishuna. Kaphā mi akhala maleimana ko, kha kaphā chi Varivara mangnga jina. Chiwui vang eina hili good da hāngda khalei pa hi khili khala jiakha, Jishu Khristawui Manglā Katharana shitkasangabingwui wuklungli rāokthuilaga ana Manglā Kathara chiwui athei matheilaga ithumna kaphā sākashok, kaphā sākashok chili good da kahona. Thākha, Varivarawui leikashiwui alungli Vareshina sākashok kaphā otshakbing ya, generosity. Matailāk eina Varivarana ithum leishina haida Jishu Khrista lemmetda khami de. Thākha, Varivarana ithumwui eina expect sāda khalei khikhala jiakha, ithumna kaphā otshak eina mibingli phaningkhami, machukkhami, thikhami, mibingli ithumna ngachonkhami kaji hi Varivarana ningchāngde. Laga hi nawui otshak, nawui kaphā otshak vang eina maningmana. Kha Varivarana ili mihaoda, Jishu Khristana ili ngachonmihaoda, ana ili kaphā kachungkha sāmihaoda, inala in return, ina kaphā sāmingaida, Varivarali katheiwui mangā eina matheishokda khalei athei chi, chi ningchāngna. Chiwui vang eina kachikathā mi akhana Vareshina jiakha liklāk eina pam kaji. Kachikathā Vareshina jiakha nawui eina kaphā athei mi khipāna masamphang kaji. Thākha nawui chili athei khamathei vātda lei. Hili ana hāngda leiva, good work, good work kaji hiya out of the Holy Spirit. Manglā Katharana ithumli katong milaga sākashok otsakbingli kahāngna. Varivara masangranglaga kasā katonga chi kaphā chi, Varivarawui vang kaphā maningmana da hāngda. Chieina Paulna hāng kaji, Varivarali matheiranglaga ana kaphā ot kasā kahai katonga chi, ningkakachaiya, thuikhanā mapai kathāna. Kha Varivarali sanglaga kateokhamangna haokaphok atam tharan, kaphā chili haophoknaowa da hāngda lei. Nawui kaphā chi kali haophok lei jin. Ara kaphā otsak kasā chili leihailaga, hili ana proof kajiya. Khikhala, nana kaphā otsak sāda khalei, Jishu Khristana, Jishu Khristawui Manglā Kathara nali katong milaga nana sāshokda khalei chi, china na khipākhala kaji hi chitheira. Kajiya, na Vareshina kaji chi proof sāra jin. Vareshina hipa hi Varivarawui naolākda, Varivarawui atheilākda da proof kasā. Achon thang ithumna Antioch li Christian kaji tuiyār hi first Vareshibingli hāngphokki da hāngngaina. Khiwuivang eina khala jiakha, little Christ. Nathum hiya Jishu ara thālākla, Jishu kasā sāda Jishuli ngaruida lei da kahāng thāda, little Christ, Christian da hoda khalei thāda, aja ithumwui otsak hina Jishuli ngaruida proof kasā, evidence khalei, evidence kaji, Jishuwui ningkachāng, Jishuwui kaphā kasā thāda, ithumlila sālu kaji hi kahāngna, saklāk kachangda. Zealous for what is good. Zealous. Zeal leilāk eina, ithumna ya, thāda ningtonglāk eina sāngairareo da kasā. Jishuna sālu ji, Vareshi sāhaoda, aramai hithāda va sālaga, mina theikha maringphāpaishina. Pastor sāhaida, deacon sāhaida, mina maringphāpaishina, khararnao sāhaida, Vareshi sāhaida, ithumna chili ngacheelaga, thāda sākazata kajiya, Varivarana ningchāng ning. Kha, nana sākhangai chi, kachangkhatta ningtonglāk eina, zeal leilāk eina, zealous sālāk eina, kaphā otsak chi sākashok chi hi Varivarana ningchāng. Ana hāngda khalei pava, nana Jishu Khristawui shimkhurli kazangwui athei eina kaphā otsak, lungtumlāk eina, lungsanlāk eina sāshokda khalei chi, china na Varivarawui naona kaji proof mathingrik eina sāra. Laga chimang maningla, chithāda nana zatda leisi kajiya, okathui minala nali chiyākha makhanongaimara. Thuikahai atamli ithumna missionary kachungkhali hapkhanoi kathālala, athumna kaphā otsak sālaga, Varivarali mashitkasang mi sālapai. Mother Teresa na hili unglaga, kachot kachāng chungkhali ana nganaolaga, awui mirin sacrifice kasā vang eina, mavareshi yur hinala ali recognize sālaga khayāshida. Maramva awui kaphā otsak china. Hi Peter na ithumli sāngasakngai. Kakhane principle na khi jiakha, a willingness to suffer for wrong and for right. Willingness to suffer for wrong and for right. But even if you should suffer for the sake of righteousness, you are blessed and do not fear their intimidation and do not be troubled. Suffer, kachot kachāng kajiya, Vareshimang maningmana kha okathui morei pam hili chot kahaina. Morei pam hili raokthuida khalei corrupt sākahai pam sāda hili chot kahaida. Rimeikapta Adam eina Eve na morei sākahai atam tharan, Varivarana khon kashi chili, Adam, nawui maili sharanna shoklaga ot sāra ko, kushat kachungkha shoklaga, china nathumwui ot kasāli hapkhanora ko te. Thāda ichamcham eina lui vālu kaji maningla, lui vāda khalei, heithei mathei yaosangda khalei chiwui alunglila kushat, kushat. Ya, kushat hi, thorns and thistles kaji hi Varivarawui purpose te. Luili kaho maoda khalei hi Varivarana maongasak te ithumli. Maramva chi moreiwui theina. Chiwui vang eina chot phalungra kajiya leihaira. Kha hili ana chotna sengseng sālala, for the sake of righteousness. Nana morei kasāwui vang, nana khayon kasā vangva athei shaiphungra chi, thing shaira, na punishment shaiphungra, na maishiphungra. Kha nana chotda khalei chi kachangkhat khamashung khangarong vang kachotna sāsi kajiya, Jishu Khristana, Paulna, Peterna, kala sākhangatha, wui apostles bingna kachot kachāng kachungkha phungkahai hi mai, ichichāwui khangazanwuila zangsālapai. Kha chungkhamei athumna kaphā kasā atam tharan, athumli rekkharek kahai hi ithumli kahāngda. Hey, Vareshibing, Vareshibing, nathum khamashung khangarongwui vang nathumli chipatda, nathumli chot khangasak atam tharan ithum khāngakha, chili ana, "You are blessed." Blessed jida. Te hi blessing kathā ithumli. Aruihon, as donation liya, pheisā ngarumsangwui ot khamathā mida gift samphangda chipa chi maningla. Kha na Varivarāwui wungramli, Khristali kala awui sheba kasābingli sharuk phungngarumlaga, athumna kachot kachāng phungda khalei, khamashung khangarongwui vang kachot kachāng phungkahaila na sharuk khuikahai chi, chi nala athumli share sākahai, na Jishuli ngamānkahai ko, na Jishu thākahai ko, na Jishu thi kashura akha ngasākahai ko, chiwui vang eina na hi mahailāk kahai mi akhana da hānga. Iwui moreiwui vang, iwui khangazanwui vang kakhayak samkaphang chiya, i khikha masāra. Kha mashungda ina kaphā kasāwui vang ili maishi khangasak atam tharan, i hi Vareshi akhana, Jishuli i ngarumhaira kajiwui khutamda. Thākha ithum Vareshibing hili, ithumli khayon phenlaga, ithumli makhamashungwui vang maishi ngasakda leiakha, chi na i hi Vareshi akhana kaji khutamna wo. Leikashi ngarābing, Varivarāwui tuina hāngda khalei pava, nana okthuida khalei okathui hiya, thāda athumva kachihān makhalei, kala athumva hiya corrupted sākahai apamna. Chiwui vang eina nathum Vareshibing hiya saklāk eina ngakhai khang eina okthuiki kajina. Nathumli ina kachot kachāngwui vangla marakhali chotngasakra. Kha, know that you are such a blessed man. Ne? Kala, and do not fear their intimidation and do not be troubled. Athumna nguida, athumna nali sāhalla, chiwui vang khangachee, kala chiwui vang kachot maleialu. Vareshibing ithum aja Varivarāli yangtitda khamazat akha, office li kateokha discriminate sākahai atam tharan machimirarmade. Shongfa kayāng khaleili kazat atam tharan, ithumli kateokha thāda kachipat tuitui hāngngaikha ithum hi machihongngaimade. Yang ithum hi machihongngaide. Khiwui vang khala kha, sāra, iwui right lei, ila hithai kajipa ithum hi kachungkha ngamungai no. Kha Varivarāna hāngda khalei pava, hey, nathum chithāda, chāwui right to right phāki kaji maningmana. Chiwui vang eina, chikhami, ithum phungkhami kajiya, ithumwui lāk ko, laga Varivarāna athumli bichar sāra. Verse 17 li tākapā atam tharan, "For it is better if God should will it so that you suffer for doing what is right, rather than for doing what is wrong." Kaikhana kachot kachāng samkaphang hi khali kashiwui vang, ana ari arai shinlaga, maningakha suikhangasai apongli kazatwui vang eina ali tukkhuilaga chotkhangasak maningakha ali chikathāna maram sālaga kazāt zat kashimān khuilaga kachot kachāng phungda khalei kachungkha leida lei. Kha chiya nana ina makaphāwui vang ko, chipa chiliva kachangkhatta phungki kajipava, nana khamashung khangarong sālaga chiwui kachot kachāng kaphungda phāmei khare da hāngleide. Leikashi ngarābing, ithumwui terrorist na Mumbai li attack rākasā vang khangkālaga hengsai. Kha Varivarāwui tui yaokashokwui vang eina Paul li awui akahung hi katatāmi kahai. Phalala, khanani chi penalty va samphangna. Kha khamashung khangarongwui vang samkaphangna chomei khare da Varivarāna hāngda khalei hi ithum kachivana hiwui message hi saklāk eina khuira. Doing what is right. Khamashung khangarong kaphāwui vang, aja nana sāda khalei kachangkhatta nawui mirinwui vang, nawui shimkhurwui vang, church wui vang, Khristawui mingwui vangda kaphā khamashung khangarong sākhami kaji hi Varivarāna ningchāngna. Good works, good works for good reason, for good cause, for good purpose. Kala righteousness, khamashung khangarongwui vang kaji hi Varivarāna Vareshibingli saklāk eina mathinmida leide. Aja nana maishida leiakha, nana khanangda leiakha, khiwui vang do? China. A hi ithum machukphungra. Kakathum principle na khi jiakha, a devotion to Christ. A devotion to Christ. Verse 15 wui A li, "But Sanctify Christ as Lord in your heart. Sanctify Christ, set apart Christ. Jishu Khristali ngakaikhang eina, ali tharzari eina hailu, apam chi kāmilu, jina wo. Maramva, iwui mirin hili, iwui mirin hili ana hāngda khaleiya kali, jiakha ithumwui wuklungli. Ithumwui mirin hili, ara Jishuli khuisangkahai atam tharan, Jishu eina i hi ngarumlaga okthui ngarumkahaina. Chieina Jishu eina ini okthui khangarumwui alung hili khipāna hakkhamei partner to, kajina. Ya, hakkhamei partner china decision khuira. Ai, hithāsa, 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 ngazek, ngazeklaga aram thālala, ngai jihaira ko pai. Achi ithum India eina Nagawui issue hi peace talk sālaga hiran kasat rāhaira. Hakkhamei partner hi India sāhaida. India na, ai, hi mamimara, hi masāpailānga kajina tangdava, ithumwui solution maungtāpai. Chang chieina, ashina kateokha ning hakmeilaga ithumli chikāmilaga ithumli chuimilaga ithumwui darkar kasā chi misi kaja ungtāpai. Kha Nagana mayālala India na mamayāranglakha eina tangdava maungtāpai. Atam akhaliva, Nagana mamayāngailala India na sāphungra jiakha ungtākahai atam leisāpai. Khiwuivang ana pangshap leimihaida. Hāngda khalei pava, achi nawui mirinli, nawui wuklungli, Jishu eina nawui, naniwui partnership hi khipāna hakmeikhala jina. Chungkhamei nani khararchan sālaga hithāda sāsila da khararchan kasā atam tharan, khipāna decision chi overrule sākhala jina. Aya, mei, hi Varivarali misila phāra, church vangla phāi, maningakha phāi phāi kaji, ithumwui ningli kachungkhava lei, Bible la pākha phāra, maningakha lanla church chungmeida mikha phāra, maningakha missionary support sākha phāra, maningakha hila phāra kaji kachungkhava lei, phāi phāi agenda va tarākha lei. Kha, at the end of the day, who decide? Jishuna Varivarawui ningkachāng apongli decision chi khuika maningakha, nawui iwui ningkachāng apongli decision khui, chiva hi hānga. Excuse me. Ana hāngda khalei, sanctify Christ as Lord in your heart. Nawui wuklungli Jishuli akhava sāngasaklaga chuilāk eina khangkālaga, chuilāk eina hailaga, ana Jishu khamiwui alungli kharing kaji hi Varivarana ithumli ningchāngmi. Ithumwui kachihān, na hope chuilāk eina lei kathāda theirakhala jiakha, nana Jishu Khristali chuilāk eina khangkālaga, Varivarawui tuili saklāk eina kakhui atam tharan, Varivarawui otli nana saklāk eina kakhui atam tharan, nawuili Jishu Khristawui pam haklāk eina lei kaji ithum theipaira te. Ya, chieina, nana Jishu Khristawui wuklungli, Jishu Khristawui tuili nana kayākha sakda khuilikhala? Ithumna Colossians chapter 3 wui 15, 16 kapā atam tharan, let the word of Christ, or let the peace of Christ rule in your heart. Jishu Khristawui chingri kahaina nawui wuklungli awunga sālaga leingasaklu. Thākha achi ithumwui wuklungli Jishu Khristawui Manglā Katharali sanctify sālu kaja, chili tharzari eina ali set apart sālaga ali zangpam ngasaklu, laga ana kathānwui apongli ringlāklu jite. Nawui wuklungli, iwui wuklungli, Varivara hi kayākha apam hakda chikāmilikhala kajipa hina nawui iwui commitment na kaji mamalaipai. Chiwui vang eina hili devotion, Varivarali Jishu Khristali ithumna saklāk eina khuilaga, awui manglāli ithumna saklāk eina khuilaga, ali awunga sāngasak kaji hi principle kakathuma lāka, leikashi ngarābing. Ithum hi mamalaipai. Khamati principle na khi jiakha, readiness to defend the faith. Readiness to defend the faith. Arui verse 15 wui B kapā atam tharan, always being ready to make a defense to everyone who asks you to give an account for the hope that is in you, yet with gentleness and reverence. Ara ithumna shitsangda khalei, ithumna Varivarali kachangkhatta chihānda khalei hi khiwui vang lākkhala chi na defense kasā. Tailāk eina, ya. Ready, always being ready to make a defense kaja. Na hi theishingkhuilaga, theishingkhuilaga, Thāda mina hithāi jihaida miwui nganākhuilaga kasāpa maninglaga, nawuili munlāk eina theishing kakhui leilaga, na anytime prepare sālaga, anytime na hi ready sālaga kajina. Thākha anytime alert sālaga khalei kaji. Na Varivarali ngashunlaga, Varivarawui tui hi munlāk eina theikakhui mang maninglaga, anytime you are prepared to respond it. Leikashi ngarābing, hili ana hāngda khalei, hope that is in you. Nawuili nana kachihān lei da hāngda khalei khilāk khala? Jishu Khristali theishingkhuilaga, Jishu Khristana ili katang makhavai mirin milākra. Jishu Khristali ngayurlaga ana ili iwui mirin thangthang ana thānlaga, ana ningkachāng apongli ili Jishu milākra. Kakhanang atamlila, ringkashi atamlila, kachot atamlila, ana ili thānkhami tharan i phei mangaphokmara, mangahuikhuimara. Jishu Khrista hi kachangkhatta shitsangpailāk kahaiya, the hope of ages. Ithumna 10th anniversary mayonlaga, Jishu Khrista ithumwui chihān khavai, chihān khavai Varivara lāka kaji hi. Thangthang mirin pheikar, Jishuli chihānlaga kharing. Ana ithumli promise mikahai hi, thāda hili hope kaji hi, wishful, ithumna ningchāng ko, hithāda ungshung ngasakngai ko, as I wish if I had, I wish if, kajipa chimang maningla, kha hipa hiya, ana promise mikahai ungshung maman, ungshung maman kahai. Jishuna, Varivarana Old Testament li mikahai kachungkha Jishu kapharāli ungshok haira, Jishu kathilila ungshok haira, aja ithumwui mirinla mathang mathang rāshok maman haira. Based on those fulfilled prophecy, Jishuna ithumli katang makhavai mirin mira. Kala aja ithumwui mirinlila ana thangthang mirinli thānmishonra kaji hi ithum shitkasangna wo, kachihānli leina wo. Maram khiwui vang khala, he is trustworthy. Shitsangpailāk kahai, chihānpailāk kahai. Chieina ithumwui Varivarali, ithumwui Jishuli ithumna shitsangda khalei hiya, thāda I wish, wishing good things jipa chi maningla, kha kachangkhatwui based on the reality, the promises that has been fulfilled. Aja ithumna chihānda khalei ko. Chiwui vang eina Khristana iwui wuklungli ringda leilakhava, ali kachihān chi mathāhailākla leishon kaji chi. Ya, hipa hi ithum theishingkhuilaga, ithumna hi, ithumwui mirinla mili ngayarkhami, maramva iwui kharing kharak hina mibingna yangrālaga, mai Varivara hi ringkachangkhatta leida theikapai. Chikathā hope, kachihān chi nawuili leilākla kajina. Kaikhava maleite. Khiwui vang khala, Varivarali theishingkakhui, Varivarawui Manglā Kathara ngayurkhami makhalei atam tharan, hiwui shitsangchao kahai, ithumwui faith eina hope hi teomeikha ngarai kajina wo. Faith in Christ, hope in Jesus kaji hi ithum kachangkhat chihānda khalei shitkasangwui lungli chihān kachangte. Chiwui vang eina Varivarawui leikashi chi ithum khalattana experience sālaga maringranglakha eina tangda hiwui hope hi personally ithum experience na masāmara. Kala kachot kharā atam tharan, kakhanang kharā atam tharan ithumli konglui haiman, phei ngaphok haiman, ningsuida haiman kaji hi leishon kajina wo. Leikashi ngarābing, nawuili kachihān leila? Leiakha na theishingkhuila? Kachikathā kachihān lākto kaji hi. Response kasā atam tharan ithumna gentleness, with gentleness and reverence de. Ithumna, ei, iya Varivarali theishingkhuida iya Varivarawui naona ili sāmilākra kaji hi ithumna langsolāk eina sālaga yangdalaga yangkateolaga kasāpa maninglaga, ithumwui approach hi gentle sālāk eina kala Varivarali khayākashi eina, kaja Varivara hiya ina hāngngaila thang partner sāngasasenglala, a hiya bigger partner na ana. Chiwui vang eina Varivarali shitkasangwui eina, Varivarali kachihānwui vang ana ungshungmilākra kha, hiya Varivarawui pāngli lei ko, iwuili pāngli maleimana. Ini partner na jin ina Varivarana hi masāmikha masāpaimana kaji i pāng chi chuda kha mahāngrarmana. Kha Varivara sāpaiakha nana, sāpaiakha kaji ithumva chi ali khayākashi eina, khayākashi, reverence kaji darkar sālākna. Chieina Varivarali khayākashi eina ngasoda, ithumwui alungli leida khalei kachihānli kachangkhat mibingli share sāshap khavai. Mibingli hithāya vanao, hi lei kajina, hi leiser, leikhavai sāsa kaji ithum katonga mibingli appeal sāshap khavai. Nawui mirin life testimony na sāshap khavai kaji hi ithumli hānghaida lei wo, Apostle Peter na. Leikashi ngarābing, mathingrik eina hi leiakha, kachot kakhanang kharā atamna nang nganingshapra. Hi maleithura jiakha, na kakhanang samphangra. Kala, hili kaphangā principle na khi jiakha, a pure conscience. Pure conscience. Verse 16 kapā atam tharan, "And keep a good conscience, so that in the thing in which you are slandered, those who revile your good behavior in Christ will be put to shame." Good conscience. Ara ithumna sāda khalei, ringlakda khalei hili ithumna apply sāda khalei katonga hi, nawui ningli, nawui kuingatokli machuklaga, wuklungli sanglaga, kachangkhat sāda khalei hi Varivarana khamayālāka. Varivarana ili hi sāngasak khangina da, nana conviction leilāk eina kasā, conscience li mashunglāk eina kasā, motive thālāk eina kasā kaji hi Varivarana ningchāng. Kha ina athang hānghaira, mibingna yangrālaga maringphāpaishina da kasā maningakhala, nawuili hidden agenda leilaga nana kasā, nawui conscience li matharkharar atam tharan, na chi, i chi, khalattawuili ringkaphā chingri kahaila maleimara. At the same time, mibingnala yangkharā atam tharan ithumwuili Varivarawui khamashung chi matheipaimana. Sincerity, genuineness, kala good conscience kaji hi ithum kachivawui thangthang day to day life hi important sāno. Leikashi ngarābing, nana sāda khalei, ina sāda khalei hi, thāda kachangkhat Varivarana ithumli matuikhamiwui alungli conviction leilaga ringakha, shimwui ot ngarutranu, office wui ot ngarutranu, kala katongali church wui ot ngarutranu, athei khamathei chi samphangra. Maramva, otpamli pamsālala, nana chili ot sāda khalei chi Varivarali sheba kasāna da khuira. Maramva Varivarana nana chili faithful sālāk eina kasā atam tharan, Varivarana nali sāmanmiki kajina wo. Thāda church li pastor sā, choir sā, Sunday school li sā chimangna ithum sāman chungmeida samphangra kaji maning. Kha whatever we do, ithumna Varivarali otram khangathana da phaninglaga, ningtharlāk eina, mashungrik eina sāran kasā chili Varivarawui leikashi kala ningyāng khaung chi leiya wo. Your good behavior in Christ. Ithumwui acham aram, Khristawuili zanglaga ithumwui acham aram hina ya kaphā sākashok atam tharan, chiwui kaphā acham aram china mibingwui ning, mibingwui sāda khalei chili, okathuina ithumli, aja Vareshibingli athumna yangkateoda discriminate sāda leisālala, naoda phaningkakhui atam tharan, athumli china maishi ngasakra kho. Maramva khiwuivang khala jiakha, ithumwui mirinli Jishuli kazang atam tharan ithumwui behavior, ithumwui kharing kharak ngacheikahai, ithumwui change of life, chipāna kachangkhatta at the end of the day china proof sāki mo. Chiwuivang eina aja ithumwui mirinli kharing kharakli kachot kachungkha rāra. Kala ithumwui okathui hi morei pamsāda kakhanangwui, sikafuwui, kala marakhali ithum hi down sālāk kahai ngavāte. For example, aruihon ithumwui kazāt kashi kharā hina ayarla mashokpai, financially ithum sāchi kahaila kachungkha zanglei. Ngasotnaobingli relationship broken sākahai, kala apong ngatei ngateida ithumwui mirin hili hina suitā ngasakkahai. Manglārinwui apongli aruihon atam hi down sālāk kahai atam akhana. Mai, i Bible pāi, chapter kachungkha pāhaira, Bible la khani kathumla sila pāhaira. Kha thālala ithum khangarum, fellowship kasā, Vareshi ngarumlaga ithum kapam hina ngateida pamngarokwui khangatei hi tarākha lei. Chiwuivang eina ithumwui alungli manglāli down sālāk kahai atamna, in general, aruihon hi. Kala ning suitālāk kahai, khi ot sālākra mathei, kayāng shokchi mashokpai, zatung zatvā masāpai. Hikathā atam hinala ithumli thāda chihānli suitā ngasakpai. Or personally ina thang hānghaira, ithumli leikashinaobingna kaimi kahai vang eina, yaron ngalābingna, iya, iya, iya da ningli khangashei kachungkha leisālapai. Shimkhurwui kachot kachāng kachungkha leisālapai. Kazā haida, china tuktar haida na, aja nawui mirinli kakhanang kachungkha leisālapai. Hope shimān kahai apam atam okathui hili ithumna arui hāngda khalei principle bing hi. Ya, principle bing hi kachangkhatta ithumna mathālāk eina mayonakha, leikashi ngarābing, Varivarawui lumashan khami ithum samphangchinglaga, aja ithumli renew sāmamānlaga zatra. Kala mibingna, kaja okathui hina zatkashina ithumli kalikhala machipatrar mara. Kala ithum Vareshiwui lungli kachangkhatta Khristawui leikashi mataimeikhara samphangra kaji hi. Arui ithumna Peter wui epistle ithumna kapā samphanga. Nawui mirinli hope teolāk kahai, kala hope maleilāk kaji okathui, chikathā mirin atam, chili nana okthuida leila, situation leida leila, Varivarāwui lei kho, Varivarāna hāngda khalei pa. Ithum kachangkhatta Varivarāwui tuili promise li ithum claim sālaga ithum ringphai sāsa, seihā sāsa. Leikashina pemting kahai Avā Varivarā, narao ithumbing chothaira, khananghaira, chihānkhavai maleimanei da ithumna kaphaning atam tharan, Proho nava atam kachida leisāshonna. Proho, okathuiwui mibingna athumwuili hiwui kachihān maleimada, shitkasang maleimada, kachungkhana mirin hi maokthuingaimada shitsang kahaila kachungkha ngavai. Okthui phaphālaga ringphāphā kahai kachungkha ngavai. Khamaripli, khamathang khamarangli penkhui khavai da hotnāthui kahai kachungkha ngavai. Kha Vareshibingwuiya, Varivarā nawui tuina promise mikahai, hey, khamashung khangarong kaphā otsak chi sākhavai, kala kachot kachāng samphanglala atam kachida willing sāda, kala ithum mibingli share sākhavai readiness leilaga, Jishu Khrista chi ithumwui wuklungli fully devotion, sanctify sālaga, iwui wuklungli Jishu Khristali akui sāngasaklaga kharingwui lungli okthuivāda, conscience, pure conscience eina Varivarāwui conviction chiwui alungli zatlu kaji hi nawui rao Peter na ithum Vareshi kachivali mathinmi kahai, chichumi kahaila kho. Proho hiwui principle hi ithum apply sālaga, khanang kahai atam tharan, chot kahai atam tharan, nali ngakaoda, nali chihānlaga kharā kachivali nana makhalanmilākmara kho Varivarā. Kaphaning suita kahaila maleilākranu. Kha mashungmei, mathāmeida ithum ringlaga, kachangkhatta ithumwui mirin hili nawui tekhamatei chi phungshokshap khavai ngachonmilāklu. Hakkhamei ithumwui kachihānva thangkha mathangkha nawui pamli rālaga katang mavaila okthuirumra kho. Nawui nao sāda Jishu Khristali ngarumlaga ithum shimlui kachi samphangda, chingri kahai ringkaphā mai khayā chi samphanglākra kho kajiwui kachihān chi, aja ithum kachivali renew sāmichinglu kaji ithumwui seihāna. Nana kaphā atam khami vang ningshiya. Ara ithum Chāwui shimli ngasāmra. Nana lumashanmida thānmilu, chingri eina ngasāmkhui ngasakmilu. Hithāda makazipranglakha eina tangda mi kachiwui tungli Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Varivarāwui leikashi, Manglā Katharawui yur khami sokhami chi, arui eina thuilaga tangda leimichinglu. Amen.